Wãnna yaa rɩɩbo la yũub zogdo. A nebã wʋsgã rɩtame la b yũuda la tõnd sã n sok n ges, est ce que nebã mii rɩɩbã zogdo la yũubã zogd bɩ? Ãnda sab n be nebã pʋgẽ gũus rɩɩb zogdo la yũub zogdo. D sã n ges sẽn wa n tɩg n yɩ rɩɩbã zogd maa yũub zogd sẽn wa n tɩg n yɩɩda, yaa tɩ sõmame tɩ tõnd sã n na n dɩ bɩ dɩ neb nins sẽn na n gũus ne tɩ tõnd sẽn dɩt bũmb ning wã yɩ halale, la a yɩ bũmb ning sẽn zãage n yi haram. Zem tɩ yaa bũmba meng yẽgre, wala tõnd zoe n zãag bũmba meng yẽgre wa tɩg n yɩ haram ye, wala rɩɩb ning yaa wala harama yẽgrẽ, wala kukun nemdo, maa bũmb ning bũn-yũudg ninga yẽgr meng yaa haram wala rãam. Maa tõnd meng bao bũmba, tõnd bao rɩɩbã maa bʋ-yo-yũudgã ne haram sore, wala tõnd sẽn na n tɩg n zu. Baa mikame tɩ bũmba yẽgra yaa halale, d mikame tɩ tõnd sẽn tɩg n zu wã, tõnd dɩk sor ning n bao bũmba kɩtame tɩ bũmba lebg haram. Rẽnem tõnd na n deng n gũusa yel-kãngã. Paasd yiib n saba, tõnd pa na wa tɩg n dɩ, maa tõnd na wa tɩg n yũume ne sãnem laok pʋga, maa wanzur laok pʋg ye. Maa mikame tɩ b yãka sãnem maa wanzuri n yõg n maan tɩyooga tɩ tõnd na wa tɩg n dɩ tɩ-kãng pʋgẽ ye. Tɩ sã n ges hadis wa n tabl n dɩg yɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam nengẽ, nabiyaam alayhi salatu wasalam gɩdga poorẽ dãmbã tɩ ra yɩ neb nins sẽn na wa tɩg n yũ sãnem lagd pʋga, n dɩ sãnem lagd pʋg la yũ sãnem lagd pʋga, la ra wa tɩg n dɩ b asɛtsã pʋgẽ ye. Tɩ y bãngẽ yã tɩ sãnem lagsã, sãnemã teoodo, sãnemã lagsã la sãnemã ko-yũudã teedã, ad yaa kɩf-n-dãmb n sao a dũni kaane, a la lislaam na n tɩg n tar la yel-bãmbã n utilise Wẽnnaam ning alkiyom daare. Tɩ na mikame tɩ sãn gom la a sa yelle, mikdame tɩ wala bõe, rogdo la vɛya la wala kʋyɛɛr dãmba la furshɛtse la sʋʋse sẽn maan ne sãnem la wanzur fãa kẽedame yɩlgrã pʋga. Ad rɩɩb zogdo sẽn yɩ rɩɩb zogdo la yũub zogdo, yaa tõnd sẽn na n deng n pʋd Wẽnnaam yʋʋra a sẽngrẽ wã. Tõnd sẽn na n yetɩ bisimilla tõnd sẽn wat n na n sẽng rɩɩbã wakate, la tõnd sã n na n dɩ bɩ d rɩ ne d rɩtengo, la tõnd dɩ bũmb ning sẽn pe tõnd neng taoore. Annabiyaam alayhi salatu wasalam saglga bi-kãngã yeele: yaa fo ma biiga, f sã n na n dɩ bɩ pʋd Wẽnnaam yʋʋre, la f re ne f rɩtengo, la f rɩ bũmb ning sẽn pẽ fo n yaa fo taoorã. D bãng tɩ rɩ lislaam dɩt, lislaam sã n na n dɩ n dɩ a ning taoore, n dɩ kota ning sẽn pẽ wã rɩɩbã kɩrenga, ad wilgame tɩ yaa bũmb ning sẽn paas rɩɩbã barka. Yẽla nabiyaam alayhi salatu wasalam wilg tõnd hadis maneg pʋga tɩ d bãng tɩ rɩɩb lislaam sã n na n wa tɩg n dɩɩbo, lislaam rɩɩbã barka sigda rɩɩbã tãng n sʋka. Tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam sagl tõnd yaa tɩ d sã n wa na n tɩg n dɩɩbo, bɩ d rɩ rɩɩbã kɩremse, la ra rɩ rɩɩbã tãng n sʋka, yaa barka n sigd zĩig wã tɩ tõnd wa kong barka ye. Sẽn yɩ rɩɩb zogdo yaa tɩ tõnd ka sõm n wa rɩtẽ tɩ tõnd yaa neb ning sẽn kil ye. D ka sõm n na n dɩ rɩɩb ninga tɩ tõnd wa fʋʋsd rɩɩbã pʋga. Zem tɩ yaa rɩɩbã yaa tʋʋlga, sãn mikame tɩ rɩɩbã yaa tʋʋlga, tõnd na n yɩɩ neb ninsi n na n bas tɩ rɩɩbã maag tɩ d yaool n sẽng rɩɩbo. Maa yaa bʋ-yo-yũudg ninga, d ka sõm wa yũud bʋ-yo-yũudg ninga t'a tʋʋla wʋsg tɩ tõnd na wa tɩg n fʋʋsda pʋgẽ ye. Ad sẽn yɩ wala rɩɩbã la bʋ-yo-yũudsã zogdo, yaa tɩ Wẽnnaam dĩnã sagenda tõnd tɩ sãn mikame tɩ yaa fo n na n pʋɩ rɩɩbã maa fo n na n pʋɩ bũn-yũudgã, fo na n pʋɩ nebã zãng n saa n yaool n kõs menga, tɩ fo sã n na n sẽngme fo sẽngda rɩtengo n yaool n wa goabga. D bãng tɩ sẽn yɩ rɩɩb zogdo yaa tõnd sẽn na n naag taab n dɩtẽ lao-yɛng pʋga, tɩ yẽ yɩɩd sõama n yɩ tõnd sẽn na n weed toor-toor n dɩtẽ. La na mikame tɩ baa mikame tɩ fãa gil yaa bũmb ning sẽn segda. Annabiyaam alayhi salatu wasalam yeelame: tigm-y taaba n naag taab n dɩ zĩ-yɛngã, la y tẽe Wẽnnaam yʋʋre y sã wa na sẽng rɩɩbã, ad Wẽnnaam na n maana rɩɩbã barka. La yɩ neb nins me sẽn na n pẽg Wẽnnaam tɩ yãmb sã n wa tɩg n dɩ rɩɩbã saabo. A sɩll hakɩka nabiyaam alayhi salatu wasalam dag n yɩɩme t'a sã n wa yiika rɩɩbã zĩiga, a yetame tɩ bõe: alhamdulillah hamdan kathiran tayiban mubarakan fi ghayra mukfi wala muwaddi wala mustaghni anhu rabbana. Nabiyaam alayhi salatu wasalam dag n yɩɩm n karem doa-kãnga t'a sã n wa rɩ n saabo. Donc yaa bũmb ning sẽn maan yõ-beed wʋsgo ne tõndo ne lislaam wa lislaam fãa gilli, t'a yɩ ne ning sẽn na n gũus ne neere rɩɩbã la yũubã zogdo, t'a sã n wa na tɩg n dɩ bɩ maa na tɩg n yũ koom. Tɩ na mikame tɩ fo sã n gũus zog-bãmba, ad yaa bũmb ning sẽn sõngd fo tɩ fo yɩ ne ning sẽn na n pʋʋs Wẽnnaam neemã wã barka. Wala Wẽnnaam sẽn wilg tõnd alqur'ana pʋgẽ wotone n yeele: ya ayuha alladina amanu kulu min tayibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyahu ta'budun.